ዛሬ ደግሞ እንደዚህ በጣም ቆንጆ የሆነ ፓስታ ሰርቻለሁኝ። በጣም ነው የሚጣፍጠው። በጣም ደስ የሚል የምንወደው የኛ የአገር ቤት ስፓይሲ የሆነ ፍሌቨር ያለው ነው። ከሰርታችሁ ከሞከራችሁት በጣም እንደምትወዱት አልጠራጠርም። ሰብስክራይብ ደግሞ ከተስማማችሁ ማድረግ እንዳትረሱ። ቀጥታ ሆኖ ወደ ስራው ገባለሁ ማለት ነው። As you see, I made this amazing, nice pasta, tasty, flavory, spicy, simple with a few ingredients in there. So if you think you like my channel, remember to subscribe and thank you for watching. ሁሉ ነገር እንግዲህ እዚህ ጋር ፓስታ አለ፣ እዚህ ጋር መጥበሻ አለኝ፣ እዚህ ጋር ነጭ ሽንኩርት አለኝ። ላሳያችሁ እዚህ ጋር ምን እንዳለኝ። ቆይ ይሄን ልጥፈተውና ላሳያችሁ። ብዙ ነገር ይመስላል ግን በጣም ትንሽ ነገር ነው እንደምታውቁት። My food don't need too much stuff. That's all. Have garlic አለኝ፣ ነጭ ሽንኩርት አለኝ፣ እዚህ ጋር ብራውን አለኝ፣ እዚህ ጋር ደግሞ ጥቁር ፔፐር አለኝ፣ ጥቁር ቅመም አለኝ። ተፈጭቷል፣ ጥሬው ስለሌለኝ ነው። ብላክ ፔፐር። እነዚህ ናቸው ያሉኝ። ሌላ ብዙ ነገር የለኝም። ይሄ ነው የሚያስፈልገኝ። ጨው ያስፈልጋል፣ ዘይት ያስፈልጋል። You need salt and oil. That's normal. and ቀጥሎ ምንድነው ማድረገው? ይሄንን ነጭ ሽንኩርቴን እዚህ ውስጥ ጨምራለሁኝ። ይሄ አሪፍ ነው ለነጭ ሽንኩርት መፍጫ ምናምን በጣም አሪፍ ነው። እዚህ ጋር ይሄ add your black pepper there, all of it እንደዚህ ጨምራለሁኝ እዚህ ውስጥ። ከዛ ትዘጉትና ይሄንን ተፈጩታላችሁ ማለት ነው። ፓስታዬ እየፈላ ነው። ስቲሙን እንዳይረብሽ ካሜራዬን ብዬ ነው አይጠፋውት። turn the things down because the steam might not be good for the cameras. And then yeah, I have this as well and I'll come back to that as well. እና ነው ማድረገው በመቀጠል ላሳያችሁ። መፍጫ ይታያል ብዬ ገመታለሁኝ። እዚህ ጋር መፍጫ ያለ and I'm going to do like grinding. እዚህ አድርጌ ፈጫዋለሁ ማለት ነው። just to make it paste. so እንደዚህ ታደርጉና ፈጭቼ ትጨርስ አሳያችኋለሁኝ። I'll just come back for a minute. Let me finish doing that. ከዛ እንደምታዩት ይሄው ነጭ ሽንኩርቱንና ብላክ ፔፐሩን አብሬ ፈጭቼዋለሁ። ግን ስፈጨው ነጭ ሽንኩርቱን ስላልቆራረጥኩት በትንሹ እንደገና ደግሞ ብላክ ፔፐሩን የተፈጨ ስለሆነ እንደዚህ አይነት ሪዛልት ሰጥቶኛል። ይሄ እንደዚህ እና ለወደፊቱ እናንተ ነጭ ሽንኩርታችሁን ከታትፉት እዚህ በዚህ በፍጨት ከፈለጋችሁ ብላክ ፔፐሩ ደግሞ የተፈጨ ሳይሆን ኮርኑ ራሱ እንዳለ እንትን ብትሉት አንድ ላይ መፍጨት እንትኑ ሃይ ነው። አለበለዛም ደግሞ ይሄ ሲሶልት ጨው የአንኳር ጨው ጨምራችሁ እንትን ካላችሁት ሊፈጭ ሊደቅ ይችላል። እኔ ድፍኑን ስለጨመርኩት ነው I got this result. That's what I'm telling you. And that's what I'm saying. What I did say is in Amharic is I did the black pepper and the garlic together, and then I get this result. Like as you see, it's not all pasted. So what I'm doing, what the reason is for that is I just put the whole garlic in there, and then the black pepper was almost like powdery. If you put the whole corn pepper there, and then if you chop up the garlic, or if you add sea salt, you might get a paste result. That's why I get small big like this. Now I learned my lessons. Next time I know how to correct this. So next what I'm doing is I put this in here. You don't need all this too much. If you like too much garlic and black pepper, if you want it to spice, you can do that. But that's enough for me. And that goes እዚህ ጋር ደግሞ ትንሽ አለኝ እንደዚህ እዚህ ላይ ደግሞ ይሄንን እንደዚህ ያደርጋለሁኝ። እዚህ ላይ አድርግና this is enough garlic and black pepper. If you want you can add. and ቀጥሎ መጨመር እዚህ ላይ እንትን ጨምራለሁኝ ይሄንን
brown እዚህ ላይ ጨምራለሁ I don't know what's brown in Amharic and I don't think there is an Amharic word brown ይሄን ጨምራለሁ እዚህ ጋር አብሬው እንደገና ይሄንን እፈጨዋለሁ I'm going to make more paste with the brown and with the garlic and pepper like that ለይሄን ጨምርና ፈጭቼ አሳያችኋለሁ ማለት ነው ከዛ በመቀጠል ይሄው እዚህ ጋር እንትን እጥጃለሁ መጥበሻዬን ትንሽ ይቅላርግላችሁ ቪዲዮ እንደዚህ አሁን ምንድነው እዚህ ላይ የማደርገው ፓን እዚህ ላይ አድርጋለሁ እጥጃለሁኝ hot pan and you can add any kind of oil you want again it's your option pasta የተቀቅሏል you pasta እንደዚህ ተቀቅሏል you don't have to sieve it it's just left it in the boiled water ከዛ እዚህ ላይ ዘይት ታረጋላችሁ የፈለጋችሁትን ያህል ዘይት ታረጋላችሁ ከዛ በኋላ ይሄው እንትን አለ ምንድነው ስሙ the paste I made ታረጋላችሁ ፔስታችሁን እዚህ ላይ your brown and garlic and ምንድነው ስሙ black pepper paste ታረጋላችሁ እዚህ ላይ ከፈለጋችሁ ሌላም ነገር መጨመር ትችላላችሁ እኔ ግን አልጨምርም that's all I need እንደዚህ አድርጋችሁ ማሰል ታረጉና ከዛ ምንድነው ማረገው እንትን ጨምራለሁ ፓስታውን እዚህ ላይ ጨምራለሁ ይፈለጋችሁ በሚያህል ታረጋላችሁ በጣም ነው የሚጣፍጠው እንደዚህ እንደምታዩት ብቻ አይደለም You can add more paste if you want. It's more darker result. ከፈለጋችሁ እንደዚህ ነው ተጨምራላችሁ ከዛ ከውሃው ከዚህ ትንሽ ከፈለጋችሁ ታረጋላችሁ ከፓስታው ውሃ በቀላሉ እንደዚህ ሲምፕል የሆነ ፓስታ ግዴታ እንትን ፓስታ መብላት አያስፈልግም ምንድነው የቲማቲም ፓስታ ግዴታ አያስፈልግም just want to cut in small pieces, not the pasta, just the prawns.
እንደዚህ ቆንጆ ሆነ አሪፍ ምሳ መብላት ትችላላችሁ ሰርታችሁ። በጣም ነው የሚጣፍጠው። ጨው ትቀምሳላችሁ፣ ጨው ታደርጋላችሁ። ብዙ ጨው ማለት ነው። But if you add salt and the pepper with your garlic, the sea salt mashed together is much better. ልክ ሀገር ቤት ለምሳሌ አሁን ጨው ምናምን ሲፈጩ በእንትን ነው የሚፈጨው። as family do it, they always make a paste your garlic, they add sea salt. I didn't know what the reason, but that's what they used to do at home. My mother did that with the sea salt. It must be because garlic has a very, I suppose it's like stone, you know, for some reason. I don't know why. Some of them are like that. እዚህ ታደርጋላችሁ፣ ጨዋችሁን ትቀምሳላችሁ። ጥብስ ሲል በርበሬ ከምትበሉ አንዳንዴ ለውጥ ነው። ይሄ ራሱ ስፓይሲ ነው፣ ቆንጆ ነው በጣም። ምን ያህል ጋርሊክ እንደምንጠቀም ሀገር ቤት ታውቃላችሁ። እና ያንን ጋርሊካችሁን በተለያየ መልኩ ከተለያየ ነገር አልጫ ላይ ምናምን ነጭ ሽንኩርት፣ ዝንጅብል እንደምናበዛው ሁሉ ይሄም እንደዛው ሴም አይዲያ ነው። በርበሬ የሚያቃጥል በርበሬ ነው እንጂ የቀረው ያው በርበሬ እንደምንሰራው እንደሚጨመረው ቅመማ ቅመም እንደዛ እንደማለት ነው። እንዴት አሪፍ እንደሆነ አትጠይቁኝ። ቴስት ኦልዌይስ ዋው። It's a wow. If you like only garlic and pepper and spicy things, not everybody does. It's garlicky, but it's nice. Nice garlicky flavor. What is this? Maybe children might not like this, but I just like it. Wow. አያችሁ ምግብ ላይ ሁልጊዜ ትዕግስት ይጠይቃል። ገና ስታዩት መፍረድ የለባችሁም። እንደዚህ አድርጋችሁ ጥፍጥ ታደርጋላችሁ። ጋዛችሁን turn your cooker off። እንደዚህ የዘነጠ ምሳ ሰርታችሁ ራት ምሳ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው። ሲያምር so good very tasty ሊያም honestly ሰርታችሁ ብሉ ውዶቼ። እንደዚህ እስከ መጨረሻው ስላያችሁ አመሰግናለሁ። Thank you for watching until the end.